Ramsong rampuai umtu inhak nu le pa u le naute, Zanniat hmuifu anka hmingin Pathian thu kin rel hnak hmunin ning kut nem ning aw tlang ing ning manaih hla saw kin ngen sah ṭio manin tunia tian banah Pathian thu le hlate ramsong rampua ah thehdar in a siktu, a hlirtu, a ngaitu ning vek sen vumah kin ang hleithlor, kin ang pe bik khaw, calek zo lo ah sum le pai neute in khai he a kin bawm tute lapkip neneu kuattu khai umi si ning manaih hla kin ang ze. Hmailam ah khai ke kin kartu lai hnak ah kin umpui tui law, tunah Vol 4 he a rei hlan ah suak cing tu i YouTube ah le Zanniat hmuifu anka page ah thlatu i ing. Tun lai ai kin boruak he hlat vut vo thil lo hnak tu online program he harsa ngai, har am am, har am am manin kin hnua de hnak i khaw kin ngaithiam tui law, ramsong lam he daih bangin cangvai thil lo hnak neu khai ning man ling cia i si. Cemanin kin ngaithiam tui law, tunak khai Vol 5 a rei hlan ah suak tu hnakin sawng en teng i ing, sawng en tlang i sing khaw, ning ben tawkin kin bawm tui law, kin ram harsa dan he menma lo i a hlei cen sawng en hnak thawn a ning kin bawm hnak vumah kin ang ze ti thu ang hnak thu rel in hiam. Tun zara khai Khristian nunlam hoi in Pathian thu thlir tlang, ngai tlang tu thiau i sing. Sangtu le nun thianghlim hnak ti hnakin tunia Pathian thu thazaang lang tlang tu i sing. Sawng en hnakin aba sing khaw, catiana Pathian thu hlawm tlang hnak nei a sing. Biaktlak Pathian zeizongza kin lingliangtu nang i si. Tun lai ei kin boruak pui harsa zonzai in Kawlram mite umi ing ramsong rampua in kin thin uri Bawipa, kin lam har hnak, hmailam ei ke kin kal tu hnak dan ling lo i ing, nangmah kin umpui tu law, na nia khua a thleng vivo hnak thu te khai na Lai Thianghlim khel thil lo i, tunah Bawipa sansia caan ah kin um lai tengah sangtu le nun thianghlim hnak thu te khai tunia zingah kai na siahhlawh in phuang tu ing. Bawipa i hmurka hmangin kin miphun, kin songkhat, kin vek sen ramsong rampuai umtu te hmuahhmuah rauhla lamah kin cuk tu hram law, Jesuh Khrih hmingin ning hiau na ngen tlang ing Pa Pathian. Amen. Ning manaih hla tunia ah sangtu le nun thianghlim hnak ti hnak rel a sing khaw. Korinthian kuat khat bung 10 cang 31 hnak song ei Lai Thianghlim siar hnak nei tu ing. Ciamanin ning ai ah i tu seh, ning ding ah i tu seh, ning bawn hnak hmuahhmuah ah Pathian songlawi tuh hnak ciang sawn in bawn tu i, veikhat siar sal tu ing. Korinthian kuat khat bung 10 cang 31 hnak song ei siar bet tu ing, siar not tu ing. Ciamanin ning ai ah i tu seh, ning ding ah i tu seh, ning bawn hnak hmuahhmuah ah Pathian songlawi tuh hnak ciang sawn ah bawn tu i. Lai Thianghlim ah he Pathian songlawi tuh hnak ciang ah bawn tu i kin ti. Tunah kin bawn hnak te hmuahhmuah he Pathian songlawi hnak ah i ni maw tina thlir tlang a sing. Hlanlai ah minung Pathian ah minung hampan a bawn tu, a bawn hnak he Adam le Evi ah minung he hampan i ti he Baibal ah Semtirnak 2 cang 7 in a bawn hnak thu te pawl khai hmu tu i sing. Cata ah minung a bawn lai fangin thianghlim ngai a bawn i, zei khai sual tel lo, sual ci pakhat khai kai lo, a hiam dan he ur hnak khai um lo, thin ur thin hnawm khai um lo, buai hnak pakhat khai um lo, a hiam ngai in le thi tu lo, kumkhua nung tu in he Pathian a bawn hnak i, ca he bawn hnak thil hmuahhmuah lak ei a sang ber i tuh hnak ah Pathian a hmuifu lo pe be ti. Catluk ah mi hmuifu mi minung i sing. Nang le kei he leilung vum ah minung kin cang hnak he Pathian a songlawi ngai a kut rori a bawn hnak, hnar in nunnak hliwat thuni te hnak rauhla thun ei, nang le kei he minung a kin cang i, Pathian kut niah, Pathian kut suak rori i sing u le naute. Ciamanin na nunnak ah na beidong caan, na harsa caan ah khai na bawntu Pathian ang tu hnakin he si tu lei na nunnak ah anghnak ngahtu i si. Bawipa Pathian hnen lekah anghnak um i, thil dangah anghnak um lo i, Bawipa hnen lekah he lelin feh le sing khaw anghnak famkim cotu i sing. Ca he minung bawnhnak sersiamhnak hmasa ber ei minung kin cang dan thu te hmu i sing. Sual a lut hnuah fangin tu Baibal ah kon tin ti i ti fangin Rom 6 cang 6-hnak songah sual taksa an dim i sing ti. Kin taksa rori he sual a dim i, na sam i na ke tian ban, na ke zaphak tian he sual a dim i. Sual hlan minung a thianghlim dan, a nunmawi dan, a itkul dan minung he Pathian a thianghlimnak thawn a thuam i, ciami thianghlimnak thawn thuamhnak tu Satan thu kin ngai ve le fangpa in he kin taksa ruangpui rori he Baibal in sual taksa kin ti. Pathian mithmuh am salon tu Job 25 cang 6-hnak ah zang bang a imi minung kin ti. Zangte he ek a um i, a rim a ṭawt a uih mun a um i, ciami lakah duh tawk ka kon zong kha ha tlangleng murhmo i, cia he zangte um dan i. Nu le pa, u le nau, kin vek sen tu nia ah Pathian thu ah kin um lo fangin, Pathian thu ah kin ding lo fangin, piangthar hla le sing khaw khat lamah tun lai pon ia, tun nia pon ah kin piangthar lo i le khaw Pathian mai ah ning dul kul in ding nung i sing. Pathian mai ah a kih kul, Pathian mai ah zei khai lo i sing. Ina pui le Pathian kin ittu pa, misual ittu tu, sual huan a pui kal khaw, kin thianghlim tuhnak, nun autu tu, Bawipa Jesuh Khrih hlat ai, Jesuh Khrih AD 30 ah, nang ca kai ca ah Calvary Cross hum ah khen in a liam cia zarh ah rel zo i sing. Jesuh Khrih ai tuarnak zarh ti thu he nai zarh ah rel i sing. Jesuh a tuarnak muahmuah he na thianghlim tuhnak ah i. Na thianghlim lo man, na phalau man, misual kin i man, sual taksa kin i man cia, thianghlim sal tuhnak ah a hlan ai kin bawntu pa taksa kin nei sal tuhnak ah he Jesuh Khrih he minung ah tolh in, minung ah cang in nang le kei kin au i khaw u le naute. Cetluk ah na ittu pa he leilung vum ah um lo hang. Cetluk ah na ittu pa he minung ah um lo ai, Pathian lek ah um i man, Pathian hnenah ke kar i le sing khaw anghnak thawn na dim tu i. Galati 5:19-21nak song ai Lai Thianghlim siarhnak na yang minung in kin piangthar lo ai Pathian thawn kin hla hnuah sual a lut zo hnuah minung ah kin bawnhnak thilte Lai Thianghlim ah kin ngathnak rel tu ing, siar tu ing. Minu, mipa thawn a sual bawnhnak, nu le pa sualhnak bawnhnak, ningdul kul thil hursual a phunphun bawnhnak, milem biahnak, dawithiamhnak, mihuahnak, duhhamhnak, thikthusiahnak, thinronhnak, duhhamhnak, lungrual lohnak, zirhsualhnak, iksikhnak, mirek, zurihnak, zuhmun ai nuamcen in umhnak, cia bang a bawntu te tu Pathian uknak songah ro co thil tuh lo i. Pathian Lai Thianghlim kin siarhnak vum ah Pathian in kin nun kin remtu seh. Kin nunhnak ah he sual ah kin um lai ah, Pathian thu le hla kin um lo lai ah fangin piangthar lo te minung, minung hmuahhmuah i um dan ah tu minu le mipa vum ah khaisualhnak a phunphun, uiretnak a phunphun um i. Nu le pa sualhnak ningdul kul a phunphun, dawithiam, hursual a phunphun te, thikthusiahnak te, celek zo lo ah, zuri, nuamcen, zuhmun sahmun ah hiam ngai ah um, cati a nga tlangleng he kin nuam i, zeihmanh kin taksa rori he sual a dim man i. Matthai 15, cang 18 in cang 19nak songah khai sualhnak tam ngai kin bawnhnak kin taksa a thianghlim lo dan thil tam ngai kin rel i. Kolosa 3 cang 3 in cang 8nak songah khai sualhnak a phunphun minung ai kin bawn dehnak te he Lai Thianghlim ah tar liang i, Korinthian lam ah khai um liang i, Galati song ai kin serhnak he caza an duh tawk a sing khaw. Cian minung he sual taksan kin dim fangin he thianghlim bul lo i, thianghlim lo i, kin nun he a rim i. Piangthar lo tein nuam a ti zawng tu, nuamcennak, Pathian thu le hla i hiamnak ti tahnak in leilung vum tisa cak hiarnak he nuamcennak he si i. Kin taksa rangah hnawm i ti khai ling cuang lo in he kin cuai hang a phunphun phunphun a kin net i hang. Job 20 in cang 12nak sawngah he zuk le muam thu tam ngai ngan i, amah zong cia kin rel tuhnak, kin siar tuhnak Bible ah he tunai kin hmanghnak ṭhiah tu rel lo i, Bible ngan lai fangin he, he mi tunai kin hmanghnak ei thil le rite a hmingte um lo khai thei i, na pui le tunai kin taksa thianghlim lo ko in kin bawntute, kin bawnhnakte pawl ta Bible Lai Thianghlim sawngah kin ngat liang i Pathian in Job 20 cang 12nak sawng ei Pathian ponkam siar tu ing. A ka sawngah thil pha lo tu a lei hnia ah thup khal salai. Ani in lon lo in a ka sawngah muam na pui ei, a pumpui sawngah sawngkhor tur ah cang i, ani tu lianhnakte lem ei awk sal le de i, Pathian in a pum sawngin lonsah tu i, cang 16nak ah, ani tu sawngkhor tur fawp tu ei rul ngan lei in amah rek tu i, ani tu sawngkhor tur fawp tu ei rul ngan lei in amah rek tu i. Ta he tur lo le hmuising. Kin taksa siatsuahnak, kin taksa thianghlim ngai a um tuhnak Pathian a kin bawnhnak he sual, misual, mikhel, sual taksa ah cemi thianghlimnak um hiam nawn lo in thianghlim lo. Hrekkhat ten rel cop ta lai, kontin rel i ti fang e zuk le muam a hmangtute he minung i, zuk le muam a hmang lotute tu ramsa i, kawlpawi i, vok i, a thiang lo a ni ten zai kheling pa maw, kin tu minung i man he kuak he fawp thiam i sing. Tiang lamlam sawn in a phunphun in he Pathian ponka el tai a pongtu kha um i. Ciangte he Pathian thawn a tawk dun taktak nun ke kuai taktak i salai. Ciangte pongtu lo i. Zubun samun ai hiam a tinak he Pathian thu ah taktak um salai. Ayo, poi dan ciang a um nga awng ta. Sir tu lo bak. Bawipa nangman he nai hla ayo ti Pathian hnen an thliah thluhnak, an thliah thlau tu sawnnak na pui ai cia. Cia ti a sual taksa pahpah a piangthar lo a um le kho tu. Cia te ai nuam cennak, a hiamnak tu, zuk le muam ah he nuam cennak um ni maw ti na a si tlang thliah thlaunak i. Um lo i kho cemi sawngah. Job 20 cang 12nak sawngah a lei hnia ah thup ti. A hlum bangin ling ei a lei hnia thup i ti. Muam i ti cang 13nak ah. Lei hnia thup ei muam hlen i. Zei um pai si ning zaw dang kho. Cei, ning manei a phi ning thinlung sawng a um tu ve. A lei hnia thup ei muam i lon siang lo i a hlum bangin ling i tihnak he Lai Thianghlim ponkam tu kin ling cia bang pan muam a phunphun muam taksa hrang a phalauhnak sikawng a bawnhnak muahmuah te he muam i sing kin taksa kul lohnak i ciang te he. Pathian a kin bawnhnak taksa thianghlim ngai, rimruai thliathlau, kuak fawp, khaini muam, sadah muam, a phunphun in kin lei hnia ah ti buk tian ban a ui a nam menma lo, thianghlim lo lawlaw. Ciangte pawl hmuahhmuah kin taksa siat cu thliathlau in kin taksa Pathian a kin bawnhnak, taksa thianghlim ngai kin bawnhnak he siatsuah thliathlau i sing. U le naute, tuna a hmang laitute um le sing kho khai. Suba sing. He he, rauhla thei a he. Um i, Galati 5:22, 23nak sawngah, rauhla thei pakua um ei. He mite he theitu i tihnak ah. A hnuah tabar theihnak tu, supnak thei ti. Sup benhnak thei he theituhnak i. Rauhla theituhnak ah. Pathian thu le hla ke kala sing i, Bawipa Pathian na it zia, Pathian in na taksa rori khan na tlan zia, na thinlung, na rauhla, a vek se na tlan zia he maw, Jesuh Khrih a famkim liang i na kho, Jesuh Khrih na au liang i na kho. Cemanin he kin taksa rori thianghlim lo ko a, thianghlim tu lo a, a bawn tu ṭiau nang he, tunia Bawipa na siang nawn lo i kho. U le naute, he taksa rori he Pathian na lung na tlan i kho. He zuk le muam menma ah tlangleng tu nawn lo in thianghlim ngai in kuak fawpnak in, sadah hmawmnak in, tibung hmawmnak in, a phunphun thil dang hming kham tu i, ciangte kin bawn hnak he Bible in tu daih lo i, rel zo i sing, a hming ciah tu ngan lo i, ina pui le kin taksa hrang ai phalaunak te Lai Thianghlim tu kin ngat liang i. Hmang tu lo i sing, Pathian mite ei ti tu hnak, sangtu mi ei ti tu hnak i lo i, hiangte he sang lo tu te thil ti de hnak i, Pathian nung kin ling hlan, lawki san lai ah tu, zu le sa thawda, rairing, khuavang bia hnak a hmang i sing. Raithawinak a hmang i sing, hmani, hlantai piangthar te, Pu Thang Cin te pawl, a phunphun khun, hmun dangdang ai, Laitlang ai, mi piangthar te hmuahhmuah nun he zingzoi tu pan lo. Hlanlai ai, rirai bia hnak ai a hmang hnak zu le sa te hmuahhmuah hlum i. Rirai a bia hnak te hmuahhmuah te a veksen lon siau i. Thianghlim lo hmuahhmuah te a veksen in lon sek i. Zu kha ding nawn lo i hang. Thianghlim ngai a Bawipa taksa ing ti ling in, Bawipa umpui hnak ing ti ling in, cia ang te hmuahhmuah a hlan ai a hmang hnak te hmuahhmuah lon siau i. Tunia Khristian te cek dun kin kul i, pupa san ai sang hnak taktak nei kin kul i kha maw? Pupa san lai ai sang hnak a nei tu te taktak tu nun thianghlim a kun kawi ci i, nun thianghlim a nung ci i. A thianghlim lo hmuahhmuah lon sek i. Tunia i kin Khristian nun tu dawngdah nun a veksen mom pah, hmang pah. Poi lo pui, van kai hnak tu ah zei kha i dawn lo i, i kham lo i, ti cop ta lai na sing kho. Lam lam ah Pathian na hnenah um i le kho tu nun thianghlim pan kong na hoi tu i. Na hiam bang a nung lai, kin hiam bang a um lai, vanram lut hnak i kham lo i, ti na pom meng i le si kho tu, na ciang lo i kho maw? Na nun a ciang hnak um lo i kho maw? Nun ciang hnak taktak thawn in ke kal kin kul i, zu kin hmang de hnak khai he, sa kong neu, pek khat neu yang, Western ram ah a dap zeman ah a zu neu kha ding kul yang ti ang te he, amah Western pawl khai he ding lo a tor mi, Pathian mi rek cawk lo minung a tor in zu ding lo mi. Bible ah kin ngan hnak tu Efesa 5 cang 18 hnak song ah zu tu zei poi lo hnak a hoi i ti. Zu ding hnak tu zu ri fang in he, cemi nu, cemi pa he zei poi lo hnak a hoi i. Poi lo, poi lo ti hoi i. Cemanin zu ding hrimhrim, zuk le muam taksa a hnawm can hnak, kin hmang de hnak he Bible i kin siang awm, siang lo law law i. Ti tu hnak i lo i sing. Lai Thianghlim song a tam ngai kin ngan hnak, siar tu lai sing Thufim 20 cang 1 hnak ah, Thufim 20 cang 1 hnak ah, sabit zu tu, mi zohsuam hnak suak ruai i, zu tu, hau dun hnak, buai hnak suak ruai tu i, ai su khai cia mi, ai a hoi sual mi te tu fim lo i. Coi lo, zu ding ai mi zohsuam hnak suak ruai i, tong dun hau dun hnak suak ruai i ti. Cemi bawn pah ṭio i le kho, cemi kong hoi hnak um pah hlen ti hnak tu, cemi ding pah hlen i le kho tu fim lo i ti. Lai Thianghlim ah fim lo i a ti hnak tu a mawi zong neu kin ngat lai Pathian in. Khat lam ah rel le sing kho tu mi voi ti can zai. Phathnem hnak um lo i. Vui bula pa zu ri ei nupui vit bawn ta tlan te i ti. La phuah i cia. Lungzi le pailon, khuk le ziklon, nupui le tlanlon, tina la phuah i ti. A hnem hnak um lo dan. Zu ding te in song ah, a buai fang in te le fanau a sung dan, nufa te a sung dan, sipuai i hrang ah ruat in khai, cianmai i hrang ah ruat in khai, innsungsang dinhmun pha ruat in khai, a pakhat khai hnem hnak um lo i. Sung hnak lo lek i. Zeimani, zu a hoi, zu hoi hnak ai a feh tu te tu fim lo i ti. Fim khai fim tho lang. Cia lak ah Kawl ten tu zu ding ṭio te he punghman ti cop lai i. Thu don lo vang. Khuavang betu te, Kawl te thil ti dan tu, Kawl phungki te he, suan ti hnak tu, Pathian rong ti can cai kin zan nget pon in tu. Kuak khai fawp i, kuam khai ai i, phungki te he. Ciaman cia, minung te menman he, cemi phungki te kuam a pe fangin, cemi phungki te kuak a pe fangin, suan ti bai, si suan, kuan suan tin kau i. Pathian kuam, Pathian kuak ti can cai, kin pon in tu. Cai lo, Pathian mi le Pathian mi lo ai danglam hnak tu, kuak khai a thiang in dah, Pathian a rong bang a dah pa, kuam khai Pathian rong bang a dah pa, a song a si kong a ri thei, zu a ciah hnak, a phunphun a rawi hnak te khai, Pathian nung a ling lo ten tu, Pathian rong tin hmang am pa i. Pathian nung a ling tu nang le kei in tu, a thiang lo tin kin hluak in rin ling i sing. Mi menma hluak in rin ai, zu ding tu pha lo i ti ling i sing. Kuak fawp le fawp lo um fangin, a fawp ten le a fawp lo tu te hmaisong i. Taksa hrangah le pha, tangka hrangah le sep, innsungsang hrangah le pha, a phat ciangin hlun i hang, a bawntu te, a daitu te um le sing khawtu, Thufim 20 cang 1 hnak ah, fim lo i kin ti, tunia fim kin cu i, Pathian in he fim kin daih i, fim var kin daih man in he, hiang te, hnahlun tu lo, hiang te kong hoih hnak ah, um tu lo hnak i kin ngan hnak i, Proverb 23 cang 21 hnak ah Lai Thianghlim siar bet tu ing. Zuham le saham te tu a rei hlan ah puan her sil tu i. Thufim 23 cang 21 hnak ah zuham saham te tu a rei hlan ah puan her sil tu i ti. Kin taksa hnawm can bak ah, kin taksa he a phunphun a siatsuah hnak, mi hmel mawi ngaingai, daih kul ngaingai te khai, hnawter fang tu, a ke he ik vivo he cia, a pum tu puk vivo, a hol te um lo vivo. Nak ruh, siar thil pum le he ti a um, ca ti a thi. Yi phin sue, hnawter fang tu te cin thi. Cang 29 hnakin cang 33 hnak song ah, a hni ah siar tu ing. Aisu hmakhuapi din um i, aisu thinhnawm pade, aisu mi tawng pade, aisu camṭio pade, aisu hma tuar pade, aisu mitsen pade, zu ding tu te i. Colo, ta Proverb 23, cang 29, cang 33 hnak song ah he, zu ding tu te he, a hmakhuapi ti ti. Pit vivo i amah te le mah ten. A na per hmun ah khai sin pi lo. Na per, kinmah na per hnak ah, innsungsang na per hnak ah, na per nei hnak ah khai sin pi cuang lo i. Midang hnenah na per khai sin pi lo i. Hmakhua pit vivo i. Zuman khat ah, a ba cazah nei. Cata he, zong ngam la hang man khata zong. Cata zong ngam hlang mata zong. Hnawh ta fangin tu leiba lo lek dimi. Zu dawr ah le leiba cia. A hmakhua pit vivo i. A vak hmun ah, a um hmun ah he, aisu he kom hiam lo vivo i. Fapa vak vai thu tang tu. Ligang sing, Luk 15 hnak song ah. Fapa nauta pa tu a ngah tu hnak hmuahhmuah ngah ai cia. Tla ni a pa hnen in ramhla ngai ah. A nuam bangin zu le sa le nom cen hnak a hmang i ti. Zei kha nei lo hang. A rawlpui te kha dai lo i ti hnawh ta fangin. Mualpho zei hmun ah hleng i, zu hmun, sa hmun ah hleng tu pa he, vok rong pe tu hmun ah hleng i. Thinhnawm lungsia kul dan, farah hling khai, milian pa, zei hmuahhmuah neitu pa, milian ngai hlawhfa tam ngai a, na per in ciami lakah fapa i hnak dinhmun dingin milian ngai pa i fapa tu hnuah te bara he vok rong pe tu a cang i. I thei ve na si kho, Jesuh pok hnak na tu nei rel hnak he. Celek zo lo ah, zu ding man mualpho hnak thu te, ta hmun hnih neu rel i hiam thotho i. Siantirnak 9:21 in 22 nak song ah he, zu man in Noah khai mualpho i. Leilung vum ah ti lawi tlung ai, ni 40 le zan 40, leipuat, lei song in cirhti te ke in ti pu ti ti. Van ai, dawngkham hawng ai cia Pathian in he, ruah ti van in lei i ti. Ruah si ruai, lei hnian cirhti put ruai fangin ni 40 le zan 40 song ah, catina um fangin ti lawi tlung i. Ti lawi tlung he aisu fan khai neh lo i. Cemi ti lawi he ni 150 song rei i tin Bible ah hmutu i sing. Ni 150 song rori ti lawi tlung man cia rannung a ik bar in rannung a ham ber ten hmuahhmuah a vek san thi. Noah lawng song ai um te minung pariat le a khua a khua in ramnung a dah hnak te lek luat i. Cia ten ci zaih sal i. Cuin u le naute, cemi ben hnua fangin he, ni 150 ti lawi tlung a ben hnua fang Ararat tlang vum ah lawngpui tang ei, Catan Noah tin sungsangtu Pathian thangphatnak in lawng in a suak fang raithawinak bawn i, ce ben hnua fangin he, thingkung, thinghnahte cing sal in um ei cia, cata cabit cing i ti. Cabit thei fangin he, cabit ti ding ei, cabit zu ding ei, a ri dan tu kawngkol i, mualpho i. Laimi te, zu i pa maw he tu cabit iang? Tinin tuna Laitlang ah he, zu piatana tawk i, tina upa hrekkhat ten kin rel i. Lungsekul ngai i. A biaknak puipui in khai he, cabit tu bawn phai tina zirh dun i ti. A liam cia kum 5 maw, kum 10 lai ah maw? Cati zirh dun le, cabit he zirh mah duh tawk a, cing tlang ai duh tawk a ding tlang men mah hang. Capa tu ri hang, vit dun kon zong kha dum dun, sun lak kha dum dun dek i ti. Kin mualpho dan. Mi ṭan sayi saya Bawi Thawm ah a liam cia kum 2 dungah zu he cabit i, elo, cabit he zu i, tina ngan awng i, a Facebook ah. I neu lai ah, i pa ten, kami cabit khanpui bawn ei cia, hami ti i pan, a lai ngan hnak neu ah. Ca he tu zu pa maw tina zalen ngai hmang i ing ti. Ina pui le, hnua ta fang i ri, i ri, i ri ei cia. Oh, he mi he thil pha lo i. Thil pha lo sia va i. Cia manin FBA ram song ah khai, he Falam rampui song ah khai, he cabit ti kin ding hnak he zu i kho, zu rori kho, cabit he zu i, he he a panin a tawp tian man i ngan hnak i siar sa tui man i law, tin Lai Falam pon a ngan awng i. Ning ma khai siar ṭen tui si. Cata khai he, saya Bawi Thawm a ngan hnak i ang rau i. Cabit he zu i. Zu rori i. Piala hrek lo com ah. A hming ning rel nga dawn sabai. Ciamin i kin do awng i. Biakinn sakai, Baptist biakinn sakai. Cata cia, piala neu, he lai lamai piala khuat he tia kut aw nei neu. A hrek khat vum dung, ciami neu he kin do awng i. He, he, he neu, he neu, keimah kut suak. Zai kha roi lo. Zai kha roi lo pepeu ti. Te kin suah hang. Capama lu ving vel he dungma kon ti da maw. Khorek liang lo mi bil nang ngong ai ho. He tu i ri hlah maw. He zu ri ti hnak he ang hlah maw tin cia. Cabit zu he a ding pha lo dan. Khuat hrek neu rin na catluk a kin ri hang. Khuat khat salai awk tu i. Awk tu rori um ing. I awk tu rori um ing. U le naute, cabit he zu i kho, zu reu khai zu i kho, a ri thei paupau alcohol in a cang zau paupau, ṭhan yi khai he zu i. Tuna khal hang, ṭhan yi suak leng lo tu i hang kin lamah. I hnak nu le pa te, ṭhan yi khai he zu i kho maw, ri thei rau i kho maw. Hrekkhat ten Timote songah tlawm neu ding tu ti kha um ang e tin, thuzawn hnak kha um thei hi. Ani te lai ah Bible thawn a ngan hnak tu sin hmang i, tunia cemi kherkher hmang kul lo i, tunia na pum ur le kho sit hmang tam ngai um i, si tam ngai um i. Cemanin Bible kang in, Bible lang in i lo lo hmang sol hlah sing law. Vungte ti hnak Delhi ah kin tlawng kai lai fangin Vungte ti hnak, Stanley Vungte ti hnak pan zai pong awng i ti fangin ning ruah tu i. Zu tla cu Bawipa Jesuh khal kha in kha. Cabit hman kha mopui a tuah kha. An ri ciamam kha. Ai, ai, ai. Cuna kai ka duh tawk in ding. Tin ti awng dek i. A rei hlan ah thi, Delhi a vui. Delhi rori a vui. Mi khua le ram a vui. Farah ngai vui. Mirang pon thiam. Amah he translator i. Tlawng kit kai ngom lai ah mi songlawi ngai pakhat i. Mi hmuahhmuah in he, U Vungte, U Vungte, U Vungte. Ca zu a leng hang, zu a leng hang. Hnuah ta fang tu zu tam a cang hang. Pathian zei ser lo um am hang. Delhi pa thi kho maw u le naute. Kita minung rori kho mifim pakhat, laithiam pakhat, zeitluk a ning heu kul i a thi tu fangin mi hnen cang ah tangka mi ngen i kho maw. Zu manin he mualpho kin tam zei. Pahnihnak ah Bible ei kin hmuh hnak, zu man a mualpho hnak um lala i. Semtirnak 19:36 ah Lot fanu unau hnih ten a pa ihpui ai, a pa ci pai vivi tinak aw. Zeitluk a mualpho i, zu ding manin he a pa ci lang i, a pa ihpui i, a upa nu a lut ei cia, a pa ihpui men fang thaizan fangin nang maw ti hi. Coila unau rori, meeting kawm ei cia, pa ihpuitu, pa sualpuitu rori tian bana he meeting kawm i lungrual i. Catluk a mualpho, catluk a sual lana kong kin hoi ben thei kho maw u le naute? Cemanin Bible in he ti mai law, ti mai law, dai mai law, ti kin ti, kin ti ngelngal hnak tu Proverb 23, cang 31 ah, sik malaw na mit sir khai ti rori. Na mit sir khai sik malaw, a sanei dang song ah nal zian zotu banga a um hnak zu he sik malaw, kin ti Bible in. Cemanin kin feh peng sual thei hnak, mualpho hnak a phunphun kin hleng ruai thei hnak laksawng in kin thiar flim tu hnak ah tu nun thianghlim kin kul lo im Christian ten. Zu ding lo ne um tu i sing. Ramdang ai hleng Sadrak, Mesak, Abednego te tu Pathian thu le hla a um manin he siangpahrang a pe hnak zu le sa te khai hmang lo in ni 10 kin cul cu kilo tin ti ai midang te tah hnak in taksa maw i ti. Hallelujah. Midang te tah hnak a taksa maw i ti Bible ah. Cemanin he zu le sa kin ding fang lekin taksa mawi tu banga Satan a kin zawl hnak te i lo i kho, kin taksa he hnawmcan am am, hnawmcan am am i. Lot fanu pahnih ten tu Pathian thu le hla khai ke kal am lo hang manin zeitian sual i ti fangin Moab ti hnak le Ammon ti hnak khuapui te din ai cia, a pa ai ci in, a pa ci hlah hnak, pa fa rori i tlang in ci thlah hnak in he Moab he a unu in ram din ei, Ammon he a naunu in ram din ei, Israel te ei nisiar in tong dun hnak le buai hnak hleng ruaitu ral cang i. Celek zo lo ah tunah sangtu nun tu a tawp hnak a hleng tu ing. Sangtu nun tu nun thianghlim hnak thawn a kekar tu i sing. Rom bung 6 cang 6 hnak a vek sen siar tu ing. Sual taksa tu, sual na per tu lo hnakin kin minung hlun tu Khrih thawn khenbet zo i hang. Kin minung hlun tu Khrih thawn khenbet zo i hang. Sual taksa he sual na per tu nawn lo hangin, sual tu nawn lo hnakin he cross vum ah Jesuh thawn khen in um hang i ti. Cemanin Jesuh thawn khen in um zo i taksa he tun tu sual taksa i lo hang i Jesuh Khrih taksa hang i ti he Bible a kin rel i. Hallelujah. Bible a kin rel i na taksa i lo hang Jesuh Khrih taksa i si. Rom 11:24 hnak song ah a phangaimi olive kung thawn a pehmi i si. Kin tu a hlan ah tu a phalomi kung i, ina pui le tun tu olive kung phana thawn kin peh fangin he a thei tu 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 a kak i manin olive thei pha nei tu hnakin he tin Rom 11:24 hnak song ah Pathian a pehnak, Pathian a kin hnenah a thei tu hnak a kin hnenah lut hnak thu he hmu i sing. Korinthian kuat khat 6:17 in 19 hnak song ah ina pui Bawipa a pehzomtu tu Bawipa rauhla thawn pum khat zo i hang. Bawipa thawn a pehzomtu tu Bawipa rauhla thawn pum khat zo i hang. Filipi 4:4 hnak ah angtu i Pathian thawn a ning pehzom dun sal zo man angtu i not sal tu i angtu i ti kin ti. Tun tu nang he sangtu nu, sangtu pa na nun he nangmah i nawn lo in Bawipa thawn a peh zo, Bawipa thawn a um tlang zo, Bawipa rauhla thawn a pum khat i hang i sing. Pum khat i hang si. Cang 19 hnak ah ning taksa ruang pum tu Pathian hnenin ning neimi, Pathian hnenin ning neimi ning song ai um rauhla thianghlim ai biakinn i ti ling tu i. Rauhla thianghlim ai biakinn i ti ling tu i kin ti. Pathian ai lei zomi, a thisen a lei zo hnak nang le kei he Pathian biakinn, Pathian taksa ruang pum ling tu i kin ti. Celek lo lo Peter kuat khat bung 1 cang 15 hnak song ah na kotu a thianghlim bangin ning te khai ning nun tu khuasa dan hmuahhmuah ah Thianghlimtu i ning nuntu khuasa dan hmuahhmuah ah ti. Kin nuntu khuasa dan hmuahhmuah ah he thianghlimtu hnakin Pathian in kin ko hnak i ta, na kotu a thianghlim bangin, Pathian a thianghlim bangin, Bawipa a thianghlim bangin he kin nun thianghlimtu hnakah sangtu mite kin kul i khaw, zuk le muam lak sawngin nupang, fanu, fapa, tlangval, fanu tlangval lakin le a phunphun, minu, mipa khai, uire thei a phunphun lak sawngin le nuamcel a phunphun lak sawngin he nun thianghlim thawn a nungtu hnakin le ti le rong ai kin si hnakah kha heta ning nuntu khuasa dan hmuahhmuah ah thianghlimtu i kin ti. Peter kuat khat 15. Ning nuntu khuasa dan hmuahhmuah ah ti bangin tu kin na per hnakah, kin um hmun ah, kon khuat ah kin thleng in khai Bawipa Pathian a neitu te tu thianghlim kin kul zia he Lai Thianghlim ah kin zir i Johan kuat khat bung 3 cang 6 hnak ai Lai Thianghlim siartu ing. Aisu khai Khrih ah a umtu tu sual bawn lo i. Jesuh Khrih ah a um zotu te tu sual bawn lo i ti. Calek zo lo ah Johan 15 cang 5 hnak song ah keimah tu cabit kung ing, ning tu a kak te i si, keimah a umtu i, keimah a umtu te, keimah a umtu tu amah a um ing, thei tam ngai thei tu i, keimah tel lo in zei khai bawn thil lo i si. Keimah tel lo in zei khai bawn thil lo i si. Bawipa Pathian kin nei hnuah, Bawipa Pathian thawn a kin um hnuah tu, Bawipa Pathian pumkhat ah na nei hnuah tu, i lo le, na piangthar hnuah tu, na nun he thianghlim tu hnakah Bawipa na dai i khaw. Calek zo lo ah, Pathian kihzah ti hnak tu sual bawn lo hnak i ti Proverb ah, 13 cang 8 hnak ah. Bawipa kihzah ing, Pathian kihzah ing a ti hnak tu, a ti tu te tu sual bawn lawn lo i ti. Sual he lau hang, sual he bawn him lo hang. U le naute, a tawp hnak ah tun nia ah thazaang pe i hemnak tu Khristian nun ah ke kin kar am am ben tu hnak ah tu sangtu le nun thianghlim he thupui ngai kho, uar kin kul i kho, nun thianghlim hnak uar lo le sing kho tu sang lo tu te thawn zei danglam hnak nei i sing. Cemanin sang lo tu te thawn kin danglam hnak tu pupa te sang hnak te sik tu lei, ngaisung tu lei, i lo le zingzoi tu lei, pupa te Laimi te khuavang kin be lai ai, rirai kin be lai ai te, zu le sa a nuam cen hnak hmuahhmuah te hlumin Bawipa daih lo i ti lingin nun thianghlim thawn nung bangin tunia ah cemi kin pu le kin pa te sang hnak hmasa tein ke a kar zo hnak te, tunia nung lai tu te, it hnak nu le pa te kin vek sen in he hlun kin cu i kho. Khristian nun thianghlim, nun mawi, Jesuh Khrih ai nun he na hnenah na hmel ah dak tu hnak ah kin vek sen vum ah Pathian in a thar hmuifu kin bawh cu seh. Amen. Ning naih hla.